Serikali ya kaunti ya Nyamira kwe murunganire igoro bwagacho bubebwe nyumba yobochenu ase chiro ya Nyamaiya yogotoka se wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugrango ne company ya mache ya Gwasco wana nigo omoteneri bwe company ya Gwasco Luswahito abeirega wesokya na gotuguterare nganeyo asataire buna obwagacho boni go bure ase omuroberio omuronke amanke ni otwarganire na Josephat Amisi. Magei kampani ya mati ya Gwasco kurwa eira yokwaga cha nyumba ya bachenu ase chiro ya Nyamaiya yegotoka meye constituency ya West Mugrango weterase ekiganja kia water sector trust fund ase kerengo gichi milioni 5 mbono nigo serikali kaunti ya Nyamira yanyere kobage gwesokya na goteba obwagachi bwe nyumba yo bachenu baranya ka bogwikirana ase kerengo kerigiseine engana yanyarite kobage gokwanonere omwaziri wa machine bintu bitetaine John Matiangi. Kazi inayoendelea hapa sio kazi safi kulingana na pesa ambazo zilitolewa. Nipoza governor akanituma kutoka kwa ofisi nije kuangalia kazi hii. Tulipokuja hapa tukaangalia kokoto yenye imetumika ni mawe makubwa kama inchi 2. Mchanga wenye unatakana kutumika hauko, ni kama maramu imechanganywa hapo. Ratio ya cement hata ukiangalia na macho tupu tu utaona kwamba ratio iko hapa very weak. Ni dhaifu. Hata pale juu imepomoka tayari. Kubatakana no kwemurungania okubwagachi bwe nyumba iyo bocheno kurwa se county Nyamira litukulia lero nigo oboteneri bwe company ya mati ya Gwasco ise yomo director Luswahito esokire na goteba nigo omoroberio oyubo bwagachi onyalita kobokoleta amo babwatani gati yabo ababwatani kurwa ase serikali ya county Nyamira ya serikali enene nabo igo abakori emeremo kurwa ase company iyo ya Gwasco. Based on the foregoing, we have a wide participatory project task team comprised of community members, water sector trust fund staff, Gwasco staff, county government of Nyamira staff, and the national government, whose mandate is to ensure that structural design and implementation of the project falls within specified thresholds. Luswahito nigo atebire boigo committee eyo etenerete obwagachi bw'inyumba chicho bachenu nigo yabeire igikubwatuka orobotirwae anenekera omutinyi elio kwenekia buna obokoreri bw'obwagachi bwanyare koba asinchira yoboikerano. That indeed this task team is tasked to make monthly reports on true status of the implementation of the project, latest by 5th date of each month, and which assignments the team has been quite steadfast and timely in compliance. Kwana amone nyumba chuburaria nigo oboteneri bwe company ya Gwasco boigo batebire amachiko na maroro niganyare kobaga kubwatiwa anene kwenekia buna chinyumba echo chenyare koba chigwikirana ase kerengo kerikiganeirie. Architectural plans chirure and approved by the county government na ikawa submitted. BQs ichiro sirie standards chokoro siebe kwende onyobeyo bochenu chibikirese chiwatite mutaratifu ogandaria abone tokoba asubwa kachonde kwese. Omo contractor nori ole qualified or applied na anda kaewa a contract mune bwenerete na water trust fund. Korengana Gwasco boigo nigo batebire munyakondo yonyalite koba kwegwa emeremeyo nigo anyalite kobaga kurigwa asenjere ubwasioku na boigo goikera boniga ekeganja ekyo kiteranyara koba kubwatuka chibesa chinde chonsi ase umunyakonda uyanyale kobaga gutumeka chibesa chiae. Na to kwa na paka bonaiga bisi chakto linchiracha tukia chite kwende documentation ya kore tukege ndo mo contractor kawa identified na akawa appointed wolo etuka yithiwe sinchiko kichichiche chirie project ya saikeye chidechiwe sinchiko contractor. Kwa ripoti ya Ndizi TV kure county ya Kisii eliterane Josephat Amisi.